Le chien, il a senti qu'on allait faire une grillée de châtaignes, parce qu'il aime les châtaignes, le chien. Eh oui, il aime les châtaignes, le chien. Hein? Bon, alors vous avez donc vos châtaignes mouillées, vous décrochez la poêle, le feu, vous organisez votre feu, il a un peu les braises, vous versez vos châtaignes mouillées dans la poêle et vous couvrez avec le couvercle, vous les posez dans le feu et toutes les 2-3 minutes, 1 ou 2 minutes, on va secouer un petit peu. Et alors le fait de les avoir mouillés, de les cuire étouffés va permettre aux châtaignes de commencer à cuire sans se dessécher. Et puis après, tout à l'heure, dans 6-7 minutes, quand elles vont commencer à cuire, on enlèvera le couvercle pour finir la brazucade. On va laisser cuire une dizaine de minutes comme ça, et on se retrouve dans 10 minutes. Alors, quand on les voit s'ouvrir, quand elles commencent à bâiller comme ça, ça veut dire qu'elles sont cuites. Alors on vérifie en prenant une châtaigne dans sa main. Et voilà. Vous voyez, elles sont parfaitement cuites sans être brûlées. C'est plus tout seul. Voilà. Alors là, on va... Dernière opération, on va les mettre à couver. Alors un vieux pull, papier journal. On les enveloppe. Et on va les laisser comme ça un petit quart d'heure. Au chaud. De façon à ce que l'humidité se répartisse. Et alors là, ça devient extra. Alors on les tire au fur et à mesure du sac. Et ça s'épluche tout seul. Hop. Alors c'est très très bon avec une petite noix de beurre qui enlève un petit peu le côté. Et alors, autre chose. Classiquement, ça se mange avec, enfin on boit du vin blanc avec, mais aussi on peut boire du vin rouge et accompagner les châtaignes avec un fromage de pâte. Je ne citerai aucune marque, mais tout le monde, hein, c'est ces pâtes moelleuses. Et alors à ce moment-là, vous prenez une châtaigne. La châtaigne va servir de pain. Un petit peu de beurre. Un petit peu de un morceau de fromage. Le beurre est tombé. Et alors ça, on aime mieux vous dire, on s'arrête quand il n'y en a plus.